Captain Michael Tuburan. Breaking news. Sir, good afternoon. Si John Diaz sa Action Radio. Sir, good afternoon sa imo. Yes, sir. Kamusta Good na? afternoon, Tatang Palamate. Do ganito, sir, way kaya kita ay nga duwa, no? Pero pag interview ko si mo, isa ka report ini. Pero may development, sir. Ining hold up nga natabo sa gasolinahan dra sa may barangay Sumag. Ay, sir, no, with regard, sir, hindi na siya, sir, gasolinahan, kundi ang ongoing construction. Okay. Ang isa ka gasolinahan. Tagina, sir, natabo mga past ka mga 230 something. Ang salakyan, sir, na-identify isang biktima. Nag-coordinate kita sa LTO, naginatag sila nga pangalan, yung katuan man naton, sir. Kasi hindi ka to find out, ginaparin kaya, sir. Tungod, sir, nga may tracking device ang iya cellphone, sang iya salakyan, ginaparin ka, na-locate naton, sir. Okay. Sir, speaking of na-locate, but sa lingon, na-recover nyo ang salakyan? Yes, sir, na-recover na to ng salakyan. Ginupod naman kagina ang mga biktima. Luwas sa plate number. Na-identify nila ang plate number. Kag ang biktima, ginabuhi niya isang martilyo. Kasi dire sir makita naton nga may upok yun. Okay. Na-identify agad ang mga nga salakyan. Sige, sir, balikan ta, no? So, ano nga salakyan iningging gamit, sir, sa mga hold-upper? Kag sa diin nyo ni karon na recover, kag paano ini nakitaan? Kung sir, ang salakyan, sir, is Toyota Innova nga itom. Sa bulig man siyang tagiya, sir. Oo. Din sa sir nakitaan, sir, ano ginabilin lang? Yes, sir, ginabandon dire sa may Medina Street, Barangay Bata. Barangay Bata. So, ara ka mo da karon subong, sir? Yes, sir. Ari kami ni subong, sir. Ang miday na ni, sir, dinidampi man sa proper gate o kung din na sa circumferential dampi? Kung familiar ka din, sir, sa may kung pakadto ka Victorias, may flyover, sir. Mapa right side ka. So, dire na yun sa may 7-Eleven, mapa left side. Okay, sir. Dra lang gid galapit, sir, no? Sa may highway lang. Ining salakyan, yes, dugin pundo lang gid sa kilid sandalan? Yes, sir. Agin pundo lang sa kilidalan. Oo. Pero nakita ta, o kung may ara pa nabilin ng mga identifications or indication, abi kung sino ang mga nakasakay sinidiri o kung na-identify sa tag-iya? Yes, sir. Na may renter, sir, na nag-rent sang salakyan. Kamong panaton nga kinapalo-up, sir, for further investigation. Pero ang importante sila diri na recover nato ng salakyan ay isa sa mga exhibit o kun abi pruweba, no, sa kaso nga ini. Sa karon paglantaw ta diri may ara na sang persons of interest. Yes, sir. Meron na ka persons of interest. Anong connected ni sa sir sa isa ka natabo man nga kaso nga pagpang-hold up to nakaligad nga adlaw o kun hindi? Sir, ang sa may kabog, sir, ang according sa biktima, ang identification to is pula. Without the plate number. Pero diri sa natabo sa Sumag, sir, na-identify gid ang colors ng salakyan kagang iyang plate number. Di ba gabi ito, sir, natabo, sir, no? Kaga sa may kabog, sir, gabi. Ang draya kagahon. Yes, sir. Hindi kay basi bla sir masiling ta basi gabi bibla nila pula to gali kay itom to blado mo sinabla. Check pa na natin, sir, kay ang owner may tracking device. No, pero anong paglantaw ta diri masulbar ta ning kaso, ma-identify ta ni sir ang mga naghimo sang krimen? Yes, sir. Ato na sa sir ang pagatinguan, sir. Tinguan, no? Anyway, importante, sir, may ara kita development sa nidiri and kamo dara sa station number 9, no? May update na kag may ara sang nakita naton nga pamaagi to solve this particular case. Congratulations on your part, sir, in advance. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you. Anyway, thank you so much, Police Captain Michael Tuburan. Good afternoon, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.